Se whatalo whātu, ma ofolo whātu, le po ia maurunga o le whaafonga tāpua i lo tātou tunu, mai tawhai whio le nanurangi. E le ngāte au whainga ruanga tutofi le tua. Ia e whapera fo i ona tupu o na mai maunga te tele se i o i maunga iti, mai o na ao se i o na iu. Savea Peseta ta malangi le urua i ri i se Yuli L. Harrington Lavea le nei, o loo whaasala lau atu whaatasi eibara o nanga le Loa Bay, i te tonu o le malaya ma le maota i ulumaa i matawhanga tele i mota. Ia o maota ma malaya, ia e Afioga ia batu maasi ia whapea fo i le matua ia manongi o le matua ia to whai ono. Ia whapea fo i la ua na tai, te mapua manongi a manu. Ma le nofo i tua inga ia whata. O le so, ia o le toi aso murimuri ana i le aso a mua. Le toi aso i mua o le tau le tu lai sfumo le lua i le urinea. Ia o le anga i atua i mauta whaasau o linga. Ia o maia le tino maniu o le tātou tamā le Afioga ia Tagaloamatua. Mulitalo Lavea, Saunoaga li sona Lavea. Ia mo o le sauringa whaale ainga i le tau le tu lai tasi. La whaia lea e le malmal sau le kalesia Yesu Keriso lau io asumatai i nā vū i mai pase. A mai o lea, ia o na toa wha mai lea i lo na maota whaasau i nei unu maa i lalo ni wei mo ta lava. O le ainga leo le mātou tina le toa wha ia so alo o le Afioga fo ia le urua i li i wha pale mata o le alofa le vea. O lewa o na tautu ai i alo mātou tama i le nei fo i no whanga. Ma osi ai o na ainga. Mai o lea o na toa wha i nei le aso atai au. Ia o na toe sauringa leo le a whaatino ina lapa i le maota o le kalesia Yesu Keriso lau po io asumatai i le whansai nā hu ia o na mori atu wai leo lona sa ia o le ata oto i le maota ma le malai pai lei i lona wa aloa o mai o na fausi ai i te tonu o le Afioga o sola ua e whaasino tonu iai le suafa Tagaloamatua le alo o le male whaatui o atua, o le alo le tui manua, o le nao o tau whaafonga, e le toi au tala ina ai le ngafa fōi, ia ma le tūlanga fōi o tūlanga o le tamali inga, o le tamao le nei ainga. Ai, numoli o tui fōi le nganga whaavau, o whaamaisenga, o whaamafanfananga, i le pai o tātou ainga, o wōma e marsadi, o ngafa siri langi, o paolo, i lātou umolo whaafonga mai mata po i mai atunu i whaafo ia whaamaruru atu to tele nisi sa tangi mai ala ua whinga tāfo i le tūlanga o lo iai o tātou te malanga inga e maise o hawa noi ba lele i le taimi pisi le nei o le tausanga i peo le ele kirismasi me le tausanga fau ai maise fau i o le tūlanga o le whaamana tuina male a fio mai o le tātou au o le toa Saboa ma le manu Saboa. Ia e whenua i le atunu talu lana manu Malo i le ipo le lalolani. Ia e le i Malo ai o le manu Samoa le na ai o le tātou toa Samoa e o mai lava le teimi le nei e le i tafi e sea lava le ngona whaaftai ina ua o stulanga mau. Lunga whaaftai tele lo bei ma lau Tuua so ngai a Mr. Ngango whapefu i Vincent ma o to umalo whaia le nei Tuua. Ia i steimi o na to iei leo sisi whaapoponga wā le nofisi le fia ia ma le malama foi o le atinu o taulumanga ma toe taimi o le aso wha mawai o le tātou te mai le Afioga le Tagaloamatua mulitalo Lavea pale ai sina. Thank you, bro. Yeah, we kind of. Ia pela como ela vai fazer. Quiero ali cara. Vou falar um cara, não pode o nome do mãe. Fala o nome. Ele é pouco coisa. O cara é meio, não, uma coisa de
Oops. Das. Right. Tuua pensava di andare come cambio.